Budak kalak memakai alat elektronik laho makarejohon PR. Marsiajar. Mangalului dongan. Manoton manang na asing. Molodang manat boy doho gabe hatagian tua alat elektronik. Busi sao maho tikidang dibuat ko alat elektronikmu. Gabe guga maho tiki karejo. Marsaor. Manang na asing. Nahatagian elektronik doho, bibel madok, pilit ma dia narumikot. Sukum matu diri muna, gabe busi sao doau molodang mar handphone manang mar tablet. Nagumodang do tiki kutusi, siatu ulaon na asing. Gabe hurang modom doau alani SMS. Gabe soparduli doau tu keluargaku alani. Songo dia do didok keluargaku. Molo ido nadi hilalaho, boy doho muba. Dang terlabat dope, pitor ulaho maon. Rencana homa sadia leleng, jala ihuton. Dau ma bayan hempom mutiki manupir. Dok mati keluarga muna, asa papungon hempon tiki mangan. Jala dapar jolo ma buat hempon na, ikom manut si piring. Tiki borngin, atur ma asa unang mar hempon. Unang buan hempon mutu kamar, asa unang terganggu homodom. Bibel madok, dumengga do dua halak sian apala sahalak. Pangido masa sahalak mangurupi ho marhamu baon. Tisada Korinsia ayat 25, didokdo asa ta orom dirita di saluhutna. Ingot ma, nang pegodang elektronik, unang may na mangatur ho. Alani asa marlas ni roha, unang maolo diatur elektronik.